Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Mahasiswa Universitas Terbuka yang saya banggakan, selamat datang di mata kuliah Kalkulus 1 sesi 2. Pada sesi ini diharapkan mahasiswa mampu menjelaskan pengertian fungsi, sifat-sifat fungsi, serta menggambar grafik fungsi secara konsep. Setelah membaca materi inisiasi 2A dan 2B, mahasiswa harus berpartisipasi aktif dalam forum diskusi dengan memberikan jawaban yang orisinil. Forum diskusi dibuka sampai tanggal 22 Oktober 2023. Dan jangan lupa untuk mengonfirmasi kehadiran saudara. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.